Topa Jesu hong suahna thu tawh kisai a la in sa in ah, a thu in i tangkote bangteng hong ton den hiam cih leh, tua vantungmi in ah nungak siangtho Mary a hopihna, tua ciangin ah Topa Jesu hong suahna ci mai ni, a tomin hong suah khit ciangin ah, vantungmite tuucingte tawh kilakin tuucingte hong pai in hong etna. Tua tuucingte khit ciangin mipilte hong pai pah a, tua khit teh, tua thu teng hong vengto henan hi. In, a i ci dan a, a kigen dan i ngaih teh a huam in ah, tua tuucingte in Topa Jesu a va biak khit uh teh a zing mah a thai mah hiam khat ciang a, mipilte hong tung pah henan leh kilawm hi. Ahi zongin ah mipilte hong tun hun pen zekai zaw mahmah a, mipilte hong pai ma Topa Jesu suah khit kikal zong thu tamsim na na piang khin hi cih tua kiphawksak nuam hang. Mipilte ahih leh hong tun uh teh, Topa Jesu pen naungek kici nawn loin naupang kici hi. Tua ahih manin naungek hi nawn lo, naupang hi ta, kum 2 kim bang pha ta hi lo ding. Bang hang hiam cih leh, tua aksi kilat hun tawh a et teh, a et uh teh, Herod kumpipa le a mipilte in tua aksi kilat hun tawh a et uh teh tua mipilte a tun hun uh pen kum 2 kim bang sawt ci hi. Tua ahih ciangin ah naungek kum 2 nuaisiah khempeuh a that ahi hi. Tua hi in tua naungek kum 2 nuaisiah khempeuh a thah bek hi loin mipilte hong tun uh teh naungek, naupang biau hi ci-in Lai Siangtho a kammal naupang ci a zang ahih teh Topa Jesu pen naungek hi nawn lo. Tua hi in, tuucingte i biak hun le mipilte i biak hun pen kum 2 kim bang a kihal hi cih tua Lai Siangtho tungtawnin ah mu thei hi hang. En bel lungdam bawl ciang a vekin ah tua kum 2 hun sung et khatin en hang a, ahi zongin tua mipilte hong tun ma a thupiang dan a i ngaihsut ngei khol loh ahih hang thu thupi pawlkhat a piangte, Luka a lian 2 a neu 21 panin ah en leng kimu thei hi. A huamin ah bang a piang hiam cih leh Topa Jesu a suah zawh ni 8 a phak ciangin ah vun ki-at a, a vun ki-at ni-in ah a min zong kikipsak, hoh ciang kiphuakin Jesu kici hi. Tua zawh ni 32, a suah zawh ni 40, a vun ki-at zawh ni 32 ciangin ah, biakinnpi ah pai uh a, a nu Mary kisiansuah hi. Kisiansuah in ah vakhu nih hong keng uh a, tua bang tawh a kisiansuah ahi hi. Judah-te ngeina ah pasal, ta pasal a neih vua le a nu uh ni 40, a suah zawh ni 40 khit ciang kisiansuah ahi a, ta numei a neih vua le ni 80 khit ciang a kisiansuah ahi hi. Topa Jesu ahih leh pasal ahih manin ni 40, a suah zawh ni 40 ciang a a nu a kisiansuah ahi hi. Tua a kisiansuah hun in ah biakinn ah hong pai ciang kuakua tawh zong kimu hiam cih leh Simeon tawh kimu a, tua khit ciangin ah Anna tawh zong kimu hi. Hih Simeon le Anna te pen Pasian tawh kinthuk zop mahmah, Pasian mite kamsangte uh hi a, Topa Jesu i thu tawh kisai zong, a mai a nung ciang a piang ding thu pawlkhat zong na na gen khol uh hi. Tua hi in, tua teng pen mipilte hong tun ma thupiang hi. En bel lungdam bawl i gen ciang tuate pha ngei lo a, tuucingte khit teh mipilte hi pahpah pian nong in tua kikal ah bang teng piang cih pen a tamzaw phial in ah thei lo hi hang. Tua hi in ah tuni in ah bang kiphawksak nuam hiam cih leh Topa Jesu vun ki-at a, a vun ki-at pen a suah zawh ni 8 teh hi in ah, ni 8 ni in ah, tua khit teh ni 32 khit teh biakinn ah pai, a nu kisiansuah, tuate, Simeon tawh kimu, Anna tawh kimu. Tua khit thamtham ci ni, a kum a hong kaito in ah, tua khit teh mipilte hong tung pan. Tua mipilte hong tun in Topa Jesu kum 2 kim pha a, tua hun mah in ah Topa Jesu a nu Mary a pa Joseph tawh Egypt gam ah galtai in ah paisuk uh hi. A galtaina uh zong en, a suah tung teng mah sa hang in, a suah tung teng hi lo, Topa Jesu naupang ta hi, a galtai un cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Tua in hih dotna en le hang, bang hangin ah Topa Jesu vun ki-at hiam cih tawh kisai tawmkhat en ni. Luka lian 2 a neu 21na ah, tua ciangin naungek vun at ding hun ni 8 a cin ciangin ci. Judah-te ngeina ah Mosi thukham ah naungek pasal ahih leh a suah zawh a ni 8 ni maw? Tua a suah ni a kipan ni 8 ni. tua ni vun a ki-at uh ahi hi. Vun ki-at cih pen koi pana a ngah uh hiam cih leh Abraham kiang pana a ngah uh ahi hi. Abraham le Pasian kamciam thuciamna khat bawl uh a, tua a thuciamna uh a kipsakna uh, a thuciamna i a sign, thuciamna nei hang ei ci a, a kipsakna uh a ciaptehna pen vunatna ahi hi. Tua zawh kum 500 khit ciangin ah Mosi tawh Pasian in ah Mosi tungtawn mah in ah kamciam thuciam hong bawl kik a, tua thuciam kipsakna in ah Sabbath hong tang uh ahi hi. Tua hi in Abraham tawh thuciamna uh kipsakna in ah vunatna hong nei uh a, Mosi tawh kamciamna a kipsakna uh in ah Sabbath, Israel te in ah Sabbath tan ding cih hong om to hi. Tua hi in ah Abraham tawh vunatna ngah uh, Mosi tungtawn ah Sabbath ngah uh. Tua hi leh tua Sabbath tan ding ahih manin ah, tua Sabbath a tan tangtangna uh, tua bang a pai toto pen tun Topa Jesu suak in a suah zawh ni giat ni pen Sabbath ni hi leh bang cih ding cih dotna zong om hi. Sabbath ni hi leh bang cih ding. Ahi zong Judah te in ah bang ci gamtat uh hiam cih leh, a suah zawh uh a ni giat ni pen Sabbath ahih leh tua ni Sabbath tang zo lo uh hi. Sabbath tang lo in ah vun at zo uh hi. A hang bulpi in bang hiam cih leh Mosi sangin ah Abraham thupisak zo ahi hang hi. Amau i ngeina ah mi khat pen amah sangin ah a pa lianzaw a, a pa zong amah sangin a pa lianzaw, tua zong a pa lianzaw, tua bangin a lianzaw a pai toto hi a, Judah te hong kipatna bulpi Abraham ahih manin Judah te ngeina ah milian pen khat a teel uh teh Abraham ahi hi. Topa Jesu in Abraham pian man kei ka om hi a cih ciang heh lua kisa a suangtum a top pah vauvau keina uh pen Abraham sang lianzaw ing a cihna hi a, Abraham ma in kei om ing a cih ciangin, aw, amah Abraham sang lianzaw ci ei leh Abraham a lian penpen a a ngaihsunte in ah, aw, hih pa lianzaw maw ci a, a lianzaw mahmah. A diakdiakin Topa Jesu in a kammal zat zong keimah cih tua ego eimi ci-in ah, keimah ka hi hi cih tua tanglai a Yahweh tawh a kikim kammal na na zang ahih man tua hang zong hi a, a diakdiakin ah Abraham ma om cih pen Abraham sang lianzaw cihna ahih manin ah Judah te a nak heh mahmah uh ahi hi. Pasian, amah le amah Pasian kici hi cihna tawh zong heh a, tua ciangin ah a lian pen a kigenna hang a zong a heh uh ahi hi. Tua hi in Moses a Abraham masa zaw ahih man lianzaw. Lianzaw ahih manin Abraham tawh Pasian in ah a thuciamna a bawl tua vunatna pen Sabbath ni hi a hih ding ahih leh zong Sabbath tang lo zaw vawt uh a, tua vun a at uh ahi hi. Topa Jesu pen Judah hi a, pasal hi a, Galati a lian 4 a neu 4na gen mah bangin a hun cincian numei gilsuang khang a hong suak a, thukham khut nuai ah khang ci ahih manin ah thukham a palsat ding hi lo a, thukham a kicingsak ding pa, thukham a vekset a a zui a, a zo ding pa ahih manin ah hong suah lim. Tua ciangin ah ni giat ni vun ki-at lim a kipan thukham a zui, thukham a kicingsak to ngekngek hi. Thukham kicinsak kul a, Judah mi ahihna lah kul a, pasal zong hi lailai ahih manin, pawlkhatte in ah Pasian pen pasal cih bang numei zong hi thei hi ci. Numei a ultungsak, hong thangsan mahmah pawlkhat om in ah tuate tua bangin gen thei uh hi. Pawlkhatte bang numei zong hi thei hi, zong hi lo thei, pasal zong hi tuan lo thei, amah pen gender nei lo ci-a tuamtuam gen hi. Kha ahih manin ah gender nei diam nei kei diam thei khang. Tua ahi zongin ei theih pen bang hiam cih leh Topa Jesu Pasian hihna khempeuh a vek a hong lak, Pasian ang pan a hong paisuk a, Pasian hihna khempeuh hong lak leh amah ngiat mahmah zong Pasian ahi tua Jesu Khazih pen a suah zawh ni giat ni-in ah vun ki-at a, thukham khut nuai ah hong khangkhia a, thukham kicingsak in ah, mi mah hi lo zen, thukham zui lo zen, thukham kicingsak lo zen, tua ciangin ah tua bangin ah ama i pasal hihna zong tua tengah a kimu thei hong hi hi. Tua hi in bang hangin vun at hiam, kisam hi, thukham a kicinsak kul hi. Thukham i kawkbanna a nei lo a cih mah bang kawkbanna a nei lo ding, thukham kicingsak ding pa ahih manin ah numei gil sung pan hong suak a thukham zui in, thukham a zuihna lamin ah vun zong hong ki-at, a vun ki-atna nangawn ah zong gentehna in Sabbath ni bang tawh kituak zenzen hi leh zong, a Sabbath sangin ah Abraham tawh thuciamna Pasian a bawl pen ultungsak zaw lai uh ahih manin tua a zui ngiatngiat hi a, Topa Jesu a nuntak sung a suah a kipan ci ni, a sih dong mite in ah kawkbanna a neih ngiat loh nading uh zong kawkbanna a om limlim loh nading, thukham a kicinsak nading a thukham nuai a hong suak hi a, thukham teng a vek a a sem to ahi hi. A suah zawh ni 8 ni vun ki-at hi. A suah zawh ni 40 a nu kisiansuah in ah biakinn ah hong kipaipih in tua bangin ah, hoih taka, thukham palsat het lo a hong khangkhia ahihna hi tengah kimu thei hi hang. Tua hi in ei hong gumpa, eite tang dinga mawhlawh, i mawhlawh tawi a hong sipa, hong kipiapa Pasian Tapa Jesu Khazih in ah thukham khempeuh zui a, aman kicingsak ahih manin amah a um mi khempeuhte tungah zong ama i dikna, ama siangthona, ama i diktatna maw, tua pen hong kipia, hong kisilhsak hi a, impute ci-in ah hong kipia hi a, hong kisuan hi a, ei mawhna ama tungah a kisuan mah bangin ama dikna, ama siangthona pen ei hong kisuan ahih manin ah tua hangah Pasian mai-ah midik, mi siangtho a suak thei hi hang cih tua a kiphawksak hi ni. Topa in i tan ciat ding hong hisak ta hen.